Karbi Anglong Autonomous Council atum amit thang kache phere joinesi lo charli asong atum lamboy nang pa pidun rong lo pusi APHLC lamjai sarpo angtong intika tharpen karbokpon Munira hem tu nisita kavidera dimsi Karbi Anglong Autonomous Council pen towar kasalampo Balipothar along Ru Samson Singh intia kumlin kang pupon Kardong pini Karbi Anglong lai fada ba birta long pen nili sang pijir bon kiling pila pen nonerjik tha birtang ton pen Karbi Anglong Autonomous Council pen kedam tang Nagaland pen Karbi Anglong a hoilong tatharli asai kedeng phutha APHLC song pen pherang kemai ni pontet pen aphi Karbi Anglong Autonomous Council atum amit thang kache phere joinesi loga charli asong atum lamvoina pa pidun rong lo pusi APHLC lamjai sarpo angtong intika thar pen pherang ke theng no karbokpon Karbi Anglong Autonomous Council pen patirpi ponsi Nagaland pen Karbi Anglong a hoilong katharle mate eviction asai kideng pona puthak APHLC song pen kopisi kama thama puthak tokjir pen Karbi Anglong Autonomous Council CM Dr. Tuliram Rong hangari deng lo pajir damlo Bonta labang so puthak lamboy nang ki pidun thua bangke Karbi Anglong Autonomous Council pen kalidepsi KSA mate lo charli asong atum pensi lamboy nang pilo Lapen APHLC song apan akoy ke bang thua bangke katharli asailong kachedon nun dek pusi akoy banglo Sitame Karbi Anglong Autonomous Council atum pensi eviction mate katharli asai ke klem Lapen alang litum apansi tokjir pen ko pise kama thama pu ke jongdu Labang so lamboy ke Karbi Anglong Autonomous Council pensi pinangji matang te Karbi Anglong Autonomous Council apen team Karbi Anglong along lamboy ki pija bang abedet loma Lapo an ka phere ka thirik mate nangkache thakdun chialam avedepsi lo charli asong atuma phan raratum asab ningkache thedo upena joksi latuma phan lamboy na pa pidun rong lo mapusi APHLC lamjai sarpo angtong intika tharpen ningchepon si asong pen kupi chi hala bangso phutha kama thama la bangso lam the tokjir pen Karbi Anglong Autonomous Council phan lo pa jir dam lo la pen la so lo ka pa jir long lamboy nang ki pitho bang la ke KSA mate lo charli asong phan se lamboy nang pa pilo Lapen la solam boy ki pinong jase met kade bangke APHLC asong phan bang se akoy bang lo eviction mate ka tharli asai long bangke kache don dunde mate ka sorsa dun ka pasik sa dun la poson se akoy bang julo pasi pinyani bangke de tuma hin pen bangke sai jog de lamboy bangke pinang kokko Karbi Anglong Autonomous Council atum si ka tharli mate eviction asai ke claim Lapen alang li tuma phan si ni tum song hin pen kupisi ke ma thama pu ke jong dun Labang so lamboy ke council pen pinong Karbi Anglong Autonomous Council kachari long tim Karbi Anglong long lamboy ki PG amunit avedar loma pithe loma Lapen Karbi Anglong Autonomous Council atum jongsi ahok pen eviction claim ji pulote Uttar Barbil VGR lapen PGR alongta eviction asai claim damno Lapen Karbi Anglong Autonomous Council atum lapo an kache pherelo amit thang lamboy nang chi pidun hai hesi loka charli asong atuma phansi lamboy nang ka phapidun Lasi Karbi Anglong Autonomous Council CM lapo anaja kong aveloma lapo anaja kong kang duklo maposi APHLC lamjai sarpo angtong intika tharpen huthot lamar bok kontru Barbil lapen laso a PGR VGR no eviction claim phit nang pu itum ki puji pu bangke sita ilitum langam sina non election ke chiklo jon ni lote election nang le rokpo enke eviction ke claim ya podo lang ba avelo pulo tangte Karbi Anglong Autonomous Council pen PGR VGR lapen Uttar Barbil ke eviction ke claim je phan ke a planning mate ka chisik abi lapu an nana bangke litum kachini teng bangke kathiri lapen nanghache thakdunji alam avedera potsin nona bangke Lucali asong phan ke punon raratum ani lo kunani atolong ke ningkang samdo potsin latum phan lampa thakdun do pulutang te raratum ta koji puga matha kache patchong dama binong ke Logo chani asong long si kache patchong dam si lamboy nang pa pidun
lasi hala so lamboy ke ni tum ke la ke na locha ni asong pen se lamboy na ki pi mate lam na ke thak do puri tum tin ke la ke directly Karbi Anglong Autonomous Council pen tim Karbi Anglong pen si la lamboy na News report Karbi Anglong Live. Lakhain ko raphon nilip MEC constituency ke parlo koilamati pen number adak phelang wangchom BBDC atowar pen nampia jo towar selambon Karbi Anglong alo longin ko retro constituency ang bongpen nilipta isika pa phidun na constituency lo rong rubarlo towar ke meka chehla tu long le pin lang arong borpum tarapum pendang lo long hubanta nilip constituency arlo si dolo non puta ke mesena towar ka veder lang ajo gari motor ka chelengun epin adimta do ola Bonta koilamati pen nampora da phelang wangchom BBDC pen nampianat kipona towar SOPD scheme pen kilometer plian kaselampon kuti ke thomatangka ke kapana hok bino Athela bangso towar ke rongar lole kipon kani Hapui nutbangini ame thangale phanmate devakati ke dum lapen nampi pen ason akarbar ke klematuma phanchot ma buta karju padupon পাথৰ টানিব ৰাস্তা বনাইছে নে না এটোতো মই আপোনাক উত্তৰ দিব নোৱাৰিম কাৰণ এইটো কাৰণে উত্তৰ দিব নোৱাৰিম মইতো কন্ট্ৰাক্টৰী মানুহ আমিতো যতে কাম দেখে তাতে কাম পাৰ্টিসিপেট কৰে টেন্ডাৰ পাৰ্টিসিপেট কৰে হেমতে আমি কাম পালে আমাক যেনেকে ডিপাৰ্টমেন্ট ফলো আপ কৰিব কয় আমি তেনেকে কৰিব ইয়াৰ লোকেল ডিমান্ড কি এইটো সম্পৰ্কে মই নাজানো একচুয়ালি ৰাজৰ সুবিধা হয় যদি এফালে তো ৰাজৰ গাঁৱত নাই মানুহ নাই এফালে এইখিনি কথা এইটো গোটেই গাঁৱৰ গোটেই কি আছে পৰিৱেশটো ইয়াৰ এনভাইৰনমেণ্টটো সম্পৰ্কে ক'ত কিমান লোকেশ্যন আছে পাব্লিক ইনহেবিটেন্স কিমান আছে এইখিনিতো মই নাজানো যিহেতু মোৰ ঘৰ শিৱসাগৰ ঠিক আছে গতিকে মই ইয়াৰ মানে এই ৰাস্তাটো যে আজি হোৱা ৰাস্তা নহয় বা প্ৰপ'জেলটো আজি লোৱাৰ প্ৰপ'জেল নহয় এইটো ধৰক 1-2 বছৰ আগত প্ৰপ'জেল লৈছে তাৰ বেকগ্ৰাউণ্ড কি কিহৰ বেকগ্ৰাউণ্ডৰ প্ৰতি ৰাস্তাটো বনাবৰ কাৰণে প্ৰিপেয়াৰ কৰিছে সেইটোতো মই নাজানিম আৰু এইখিনি সম্পৰ্কত আপোনালোকে যদি ডিপাৰ্টমেণ্টত যদি সোধে ফাৰ মেম্বাৰ হিচাপে সুধিব আপোনালোকে Lapen munit siri repin adim si lapo ana towar ke the kaselam ke Karbi Anglong Autonomous Council atangka kapana hokam bicho Bonta isi manghume me lama bangke Karbi Anglong Autonomous Council pen SOPD scheme pen nilibarlo towar kaselam abuthak nilip ke the ke dinga tumta chepang thek dunra munit lapen rong aphan ale doji ma bema langduna sonte nilibara aphan ale do muchotji ma buda nilibara tu chuni bo towar kaselam ke nipiklo seta munit Lapen rong ke do hemtun hemthe kabuche ke do adimle towar selam pona sonte mesenji busi rong rara do injibo Chuki hola pen Sonjit Kro Karbi Anglong Live Bogajan sub division angkang baliputhar long kedam tang ni pioneer kebarni Casper Society atum chepatir piponsi Rusem Sonsing inti akumlin kimrang pon patangsi Dr. Sarthetera ari dengpen impu ponlo Ingdeng pharoi sirakre hinia phong Rusem Sonsing intia mahangke thegarni pen pache tondunsi Karbi Anglong social political and economic reform mate Casper Society atum chepatir piponsi kumlin kangpu amai paman ponlo Casper Society dunmai phu rupom rong hang pen kachephem phu pono mailong raikom terang pensi kacho phalu hila pen kachetong dun aluhi atuma phan pachini ponlo Bangso mailong aluhi sar poman pen Captain Dr. Sarthe terang chetong dun Anparta Karbi Ronga Saramai pen Ajit Rongpi KSA Song pen Larsing inti Karlitang Ram Teronamen pen Longle Setame Bonglong Teron pensi Pajir Ponlo KLA Joel Terang Tharsoning Leng Chatra Teron ex UPLA Langming Terang lapen Kumlin ki thiba bang Tingkurong Pharatun Chetongdu Bangso Amai Long ka Chetongdu nalu hiatum pen Rusem Sonsing inti Akkai Lamu Puthak Than Pajir Pon Rusem Sonsing inti ke Thengkur Sing inti asopo alang lives Karbi Anglong tikalong thang ner kep Harokresir kep rak kep aningkan amahang taxi Baptist Missionary JM Carvel atumpen Jorhat Missionary School along Lupa Charlie Dunsi Guwahati Cotton College along pen graduation chipa unsi alang li Karbia khai phan mathasi Karbia tumta rengnang ji pupen alang li ria sangho pen Assam Governor aphan Lupa Jirdun pen Karbi Anglong District Palong Pondo Karbi Anglong along ke do Karbia khai tum piniarni anke hemprek kalisita district tuan ke chipulong no Lasonsi kachetong dun penang anarar tumpenta jumesen Rusem Sonsing intia kaila mu than ponreti Nimarlia songa tumpen Rusem Sonsing intia phan panongsi lunche to parjupon lapen lunse po binong timong penta amethang ka bonda lunsi parjupon Lapen Casper Society atum la pusona sai ke klempon thega pota kachetong dun aluhia tumpen churo te kangsi mai mesen pen pachun porlo
Lasona taksi Dipu Rusen Sonsing iti Amir Birialongta APHRC asong atong pen chepatir piponsi ingdeng pharo sira krehinia phong Rusen Sonsing ti mahang ke thek ani mesen pen katalondun bangso mai pang cheng cheprang Rusen Sonsing ti kumlin along melur kai pensi kachiki mo sai dengponlo ate the ti jut ke la ke ha nogao adung si Karbiang long ang lutima ta nogao adung halo se ke nogao ta Karbiang long lang po la son lo ini alangli mahang ke the karni pura ilitum ning arong nang pok athe ke la pohelo ave det lo se ta ning arong nang pok athe la pohelo alangli jong si amhang ang nam jong si alangli phan amhang ko te thek thedet asonte ilitum Karbiang long la non modern army Karbiang long ave det je pot lo ahok lo Karbiang long ga prang da do lo Karbiang det ke sita non modern army Karbiang long abang non modern system democratic system India Constitution Selampen Akimi Selampen Sadhin Independent India Angbong ilitum innetumta isi akhaile puitum tipudun long le dia pot lo angthun alang litum alang li si inthun non lok lo aprang penta itum Karbia richo tum dolo ahok lo ala ke ha British tu hala tum ta chingwai dun lo la si apang ke Mickey Hills track tu long lo Mickey Hills track long le Karbia bet avede richo avede sonde elito Mickey Hills track avede dia pot lo Mickey Hills track avede sonde elito Mickey Hills autonomous district avede dia pot lo la pen non Karbiang long autonomous district ba autonomous area nang district hini lo halapu daithor hawaralong sitame daithor Rusem Sonsing iti Amir Birialongta Dwarbaguri APHRC aro tumpen chepatir piponsi Rusem Sonsing ti mahang ke thegarani mesen pen katalondun Chini lo sampini ke Rusem Sonsing ti mahang ke thegarani lo alang like February 8 1910 se mahang thek lo lapen ako lo so chiklo ma se na February 28 1948 sa ako alang like ke chiwoi lo so si Rusem Sonsing ti bang ke alang like Tengkur Sing inti asopolo la pen alang like di Karbiang long district founder lo la sili tum la ke a party alam ta belo la ke ako ilitum dorom lam ta belo la ke Rusem Sing inti bang ke Karbiang long district founder pot alang di kithi mehang ke thek pen ha kithi an ke ilitum ke Karbi pon bang ke tikimo dun te misen Bukajan pen ananterang Karbiang long live Lakhain ko rapon nilip MSC constituency ke parlo kitam tangarni tubon herai ke club anajok pinangana rong along hemrit kana hok donatum duolo Lasi kisung ke phowek veka bang pho tumpen mate hawarara tumpen Karbiang long autonomous council ka charipon ke thege dinga tuma phan akerap nang pinangji pusi pherang ke mailong pen kachuni ripon Pinpur pon me munila tum kisung ke kai keta e prang sido lapen kisung nang ke leji thang napa chipu thek thek Bonta munira tum kisung ahut kachirap thek hen lo ahok pera kachirap puke Lason si kidam tang thang ni phai porni niliba hawar men tumon herai ke the dut pena jok hemrit penang an kana hok dundulu Bonta isining duk memelama bangke pinirni anta kisung ke phovek veka tuma phan ke raba be pinla Lasi prabjin pen Karbiang autonomous council along ke the ke dinga tuma hin pen akiram nang pivek nang chi pusi pherang ke amai long pen mekri bupru pen katuni wi padupon Lapen Karbiang Autonomous Council asongja po mate Team Karbiang Long ke Japon lina bang CM Dr. Tuliram Ronghang lapen MLA Dr. Numal Mumin lapen an parta nilip local MEC po bitro rongpi nili tumaki sungalong hemrit kana hokdun ting mate phelang he huelong adimaklong nang humri vek thapusi labang so pherang kia mai long pen tuning report Tike mo hetue kobo bisarisu amar jibur nilipot ঘৰ দুৱাৰ ভাঙি গৈছে তেওঁলোকক অতি সোনকালে কাৰ্বি আংলং অটোনমাছ কাউন্সিলৰ পৰা সহায় সহযোগ তেওঁলোকে দিব বুলি আমি বহুত আশাবাদী আৰু কাৰ্বি আংলং অটোনমাছ কাউন্সিলে বা নিলিপ এমইসি পবিত্ৰ ৰংপি তেওঁ অতি সোনকালে তেওঁলোকৰ তৰফৰ পৰা আমি সহায় পাম বুলি আমি বহুত আশাবাদী
Chukihola pen Sonjit Crew Karbi Anglong live. Rongkhang MSC constituency ke Parlopon Jaljuri pen Han Lokrok mini stadium an Kachelenga towar pi towar ki ek kasemar pangcheng pon bom tanglo. Rongkhang constituency ar lolong tame prekcha maskim pen rongsorong boda jo antame towar kasemar pi pon bom ason thotse Jaljuri pen Han Lokrok mini stadium an Kachelenga towar ki ek semar pi pon bom. Labang so towar pi kasemar pon bom along Karbi Anglong live pen kahumri da mahut towar kasemar pon bom along kilang duna bang khu pen ang kithandun ke PWD pen contractor Nirbhai Boramen pensi bangso towar Jaljuri pen Han Lokrok mini stadium an kilometer hini raji tim anadak semar pon lo lapen nilitum towar un an pen kapetang pon da prangja phansi kachesik padu pon lo pusi sai ke klem along kilang duna bang khu pen Karbi Anglong live aphat nang thanlu Jaljuri tinali pen an ladak Han Lokrok stadium an Kan kilometer dak do. ini 2.6 Tuban kamplem pon mom lo. Nirbhai Environment nitum ke mothate la kam ke kem ke kapet prap ke la sokan chong dalo an ke kapet prap phansi kabor ilo Jaljuri pen Han Lokrok ang bom ke duarong miring kuarong asar pen labang so dowara puthak Karbi Anglong live aphan nang ke thandun thuke ningkan pikebra phoso selo labang sorong kabuchita bon tame kedam tangar niang bongke inghan langbung penansi towar kacheleng kisung khek tikan pinlo bon ta nona bangke kedam tang MSC ki lega hut MP Horen Singh be pen lamchak nang chipite kang teng pen towar kacheleng kisung pen nang pe jok pon vek ji polam chak teng pen si non nili tuma phan misena towar nang ki pipon thega pot Karbi Anglong live atheng no pen MP Horen Singh be phan kachurula pen kurwang thu pajur pon lo pusi inje pon nema thate nili tum ningkan nili non dak sinili ningkan flikera follow nili arta tamela so towara long nili ke theglong ke kaita langbung lang plet poi phip tame pini nili tum BJP a sarkar nang kele pen ni tuma besa nang chinghon pena jok pini lak atwar nang pi ni tum treng dan na pen dong plet dong bok bang avedelo nili ni insam lo lapen rong asar pen Karbi Anglong live aphan nang kapachini dun thuke labang so towar nom tang te ku pensi towar tame khurdun si towar kasemar chokchi ku akoi ki tidena tum sitame du lapen social media long sitame la so towar kutha kalili kalanglang karbok dun thap sitame du lasinili tum rong asar pen amatsi bang so towar kasemar ponalo kai kya mat sitame chilang dun voilo nilitum inghan langbuga towar pen ki jok ponalong ke maduta bang so towar kasemar along kalili kalanglang alam nangar bok dun thap theda jia phansi nili ronga sarpen setami tuning ripon lo pusi Karbi Anglong live athengnu nang pachini do kabonai rat hubida nang ji pupen kabonai ko ano ne kabor ike tong pen ajok chira breng ko pini nisi kaselam pen nungwe jok hek abang ke lake jat a hor mus dami ing chin kali har long dami jat hor muna me chirap tong te lasi lai hui ke klema bangke lake komane bangke pangdak tahai kaselam chok che atobaring ar puji meme nilirong amekar mata klem dun dolo lapen nili kangbura hoy mata kai ke chelang dun lo lasi laso harlong atobara bangke kangar ka siksa mesen selang dongka mukam pen wiki be Karbi Anglong live tangte pinya dawa birta kala ponsi kang tonik lo dume thak me kardon